I don read plenty comments where people come dey attack this man wey be Yul Edochie. They come dey tell am say, "Oga, you no dey do any standard movie. Abeg o, make you try and upgrade your life, because e come be like say you don dey downgrade your life sotey you no even worth anything. Na only Asaba movie na you come dey do. Your movie no dey go cinema at all at all o. Make you try to dey upgrade your life." My people, no be small thing. I have seen comments like this. The same people come advise am say make him try to upgrade his life, because doing Asaba Nollywood movie, the same storyline will always make him to feel as if that he is not good enough for a particular role. Make him try to upgrade o. And this man come be like say him don talk that cinema movie, here I come o. He come talk am say, "Abeg o, make una see the cinema movie wey I come dey cook with another fellow actor o. This one na another thing wey you go watch and e go make you come remember say him na better actor." My people, no be small thing o, because Yul Edochie, e come be like say him don take the advice of people wey come dey even try to make him feel less of himself, that he has not been doing good movies for so long. Na only Asaba movie na him come specialize on. But right now, he come shock everybody, come tell them say, "Abeg o, na standard movie we dey do now. We dey cook another ogbonge better movie wey go sweet you, and na cinema standard." My people, wetin you fit talk o? But before we dive right into the video properly, I dey beg una one thing: make una subscribe to my YouTube channel. Gist Monger no go dey give una back to back gist without you subscribing to my channel. Please subscribe and also turn on the post notification for more updates on this channel. And please, after watching my videos, e come touch your heart to share, kindly share and also recommend my channel to your friends and loved ones. Tell them say na here e dey happen, because we dey give ogbonge better gist 24/7. Now, Yul Edochie don come out to come talk say, "Abeg o, make una see my life o. Na standard movie wey be cinema standard na im we go dey do right now." And he come talk say im dey set already. And some people come even advise am, come tell am say, "Oh, Oga, finally you don take our advice. You see how we dey better your life. Finally you don take our advice and e go better for you." My people, no be only me go see this particular comment wey I come capture. Some of the comments come dey hilarious, but no be only me go see am. Make we read everything together. Then this person stated, "Well done." Ojukwu Ndigbo come write, "Ezedike, husband for two. Ah ah, kí ló dé?" This person na wahala person o. E come talk say, "Yul Edochie, you are a husband for two wives." Then Frank come write, "One great man, I greet you, sir." No problem. Then this person come talk say, "Thank God juju no follow you act this one. Na im be say this one go move market well." This person come dey talk say this one wey Judy Austin no follow Yul Edochie come act this one o, that this particular movie wey Yul Edochie come dey shoot for cinema, im go move well well. Then this person come talk say, "Local movies you mean, day 7, day 8? Abeg na, make una take am easy." He come talk say this one na cinema movie o, this one dey special. Then this person come talk say, "Please don't distract us, Queen May is in the UK." Then Samson come write, "Amazing, Odogwu is not guy name, love you plenty." All right. Some people are rooting for Yul Edochie, while some people are kicking him, telling him, "Oh, Oga, all these things wey you dey do, na clout you dey chase." So my people, wetin you fit talk? But let us continue. Then Gold Evelyn come write, "E be like say second wife no sabi cook this one. You just enter rush food. Dem no dey feed you well again, abi you dey fear poison?" Then this person come talk say, "Ezedike Ndi Igbo." Ifeanyi come write, "Oga, your original wife don leave you go London o." This person come dey broadcast am say, "May Edochie don leave you come go London." No be small thing o. This person don dey warn Yul Edochie, come dey tell am say, "Oga, May Edochie don leave you finally, don go London to enjoy herself." Then Obianuju come write love emojis. Blessing come tag Judy Austin Muoghalu, "You no follow for this one, abi make I mind my business?" Some people, violence dey for their mouth o. Abeg. Abeg o, make we just dey read dey go. Then Joy come write, "The boss." Then this person come write, "No come do blood money movie for cinema." Na role wey they go give them, na im this person go act now. Na wetin im go do? Now let us still continue dey read some comments. This person come write, "Thank God you have upgraded your movie a bit. It might make it to the box office, not those Asaba movies with one big breast." These people, una don hear am? Then Chioma come write, "Finally, a baddest movie. Odogwu, we don miss you o." This person come talk say, "Keep up the good work." Then this person come write, "My own is, who is this cameraman following you up and down? Odogwu, well done." This person come talk say, "The only man who got married to a woman who owns two husbands." Laughing emojis. "I respect you, sir. Your place dey. Abeg o, make man no laugh before they block me." Then Jude come write, "Great work." Another top fan wey be Prince come write, "Keep up the good work." Another top fan come write, "Sending love." Kingsley come write, "Who cares o?" Like Yul Edochie, Kingsley no care. Abeg, all these things wey you dey talk, im no care. No be small thing. Then this person come write, "Yul Edochie, did you see our Queen May Yul Edochie's picture today? My dear, I follow you see am o. The woman come dey hot and sharp o. The picture dey enter eyes well well." Then this person come write, "Respect." Abeg o, some people, they no get joy while commenting on other people's posts o. They no dey get joy. In fact, anything wey come their mind, na im they go dey write dey go. Abeg o, wetin you fit talk about this matter? Make you write your own opinion as a comment down in the comment section. Do not forget to subscribe. Just know it that we are giving undiluted aproko 247, okay? Make sure you subscribe and stay tuned. My name is Gist Monger. Till I come una way again next time. Make una take care and bye bye.